Manalangin tamu karing amanung tiru nang Jesucristo kekatamu. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu. Daptan ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu parati kami mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku yang babie ku kekayu. E mu sa lalawen ding kekaming kasalanan, nune lawen yu pu ing kekaming kasalpantayanan, at pamayapan me pung bilugan agpang king kekang kaburian, ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tamu pu na mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan pu. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. O Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas ya mu ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud kayu pu. Panalangin para king halalan. Manalangin tamu ban king darating a pambansa ampong panlokal a halalan, ing tune a mag-ari, ing kaburian ning Dios, a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu, ulitan taya pu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan, ampong terorismu. King pamanloku, pamaglaram, ampong pamagbaluktut king katutuan. King pamagsuhul, kasakiman, ampong sabuatan ban makapamirait. King kayalang malit, king pamaglinlang ampong makitid a panlalawe. King pamagbanta, pamanakut, ampong kapanyiran a pamangamanu. Abe-abe tamung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu, ulitan taya pu. Ban ing konsensya mi ing gawan tune tuntunan. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Ban ing dignidad ning tau ing palaging galangan. Ban ding maluka ampong maina ila ring migit miyunang mitutukan. Ban ing pamanyese king kalikasan ali ya milako pansin. Ban ing pamisan metung ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampong katimawan. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Manalangin tamu pu itamu ngan. Pastul ning kaladua mi, ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing pulitika ing pigkalub mu kekami, metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king pulitika para karing botante ampong kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, darake mu kami king kabilugan ning kekang lugud. At dirinan mu keng bayung sikanan a lub kaniting pagmasusi king Eukaristia. Ding taung ausan mung mag-obra keti king yatu, maging epektibu la sanang talapatutu king katutuan ning Ebanghelyo. At gawan meng metung a mabie pangatsu busal na niting yatu ing kekang Santa Iglesia. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin ning Birhen, king Birhen ning Lourdes. O kapilan man Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mitmung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kausaupan, a dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladua't katawan. Inya lalapit kung mitmung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu, o Indung kalugud-lugud, panikwanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu, panikwanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan lub mu keti sulip anti yatu. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne pu, ume tamu king kapayapan. Salamat king Dios.